Rang puisa kurui hinmani bo oroni kokya khwai gumsing kami post office west loksim sora daro tongnai khoroksa dulal tati sak chukya bemar hamya klaijak tei rang puisa kurui ni bagoi doctor talangmaya tabuk o bahai no nogo klaioi ma tongo tei doctor ni report o chung srai srai ke saimankha bini bohogo kaisa tumor hai tongo haifano rang puisa kurui ni bagoi klaioi ma tongkha. Munta bohog asal puri mane bohong no hite no bini yang busag jota asta bising baita doktor samani bisem samaro yang samani hambai jotono no tini hengke sunnorok baksa saiman khana baksa saimang phanongoi mano chini paro dulal tati khoroksa chukya borok tei bemar hamya klaijak chung bono paro rang thumlaioi hospital o rohormani so hospital o thangmani poreo kwbangma test khlaika nini x-ray tei yang pore sonography CT scan aborok khlaimani poro hingke saimankha je bini kaisa bohog bisingo kaisa manui tongo abono operation khlaiui nangnai hingke aboni poreo rang chukya rang kurui chung je thumrokmani bo joto rang paikha hingke tabukhe haino nogo pai sopaikha rang kurui ni bagoi hospital thangmaya belakhe sori hamya samakha o aboni boi ang thang naiganai bini aro bahai condition tong hingke norok no phunuknai norok puilai simi paithak jora naitung tei yogai ma tongtona munta bohog asal puri mane bohong no hite no bini yang busag jota asta bising baita doktor samani bisem samaro yang samani bini bohog pulai man hite no bini bisma samani tei bini doktor samani bini yang bohong ni bo ram thangbai nang nai bai ko begerang sung thangbai kya mai sai mi angkai gai bini mai kubang jakhai ba bini bohog puli phaio mo otiki dali sinman tongta nungna sinai ma tongta akon jesa ke phano naman abo simen khai sinbara mai angkai adate bolte nung sindono nangta nung hle asok sindaman bhana bono aka nungka thunang busang ide bhano nung sisi ram thaka nimo da norok nukhana dulani condition bahai tong ang tabuk bini no kino kifiloi no thang tongo ang le belai kheno khairok kata ningkhe asuk kosto ke bo tongmani norok bo nukha naide bo busuk kosto ke tong asuk maya tei basai bo tongmaya tei rokai bo tongmaya belai kheno kosto bono nugui belai kheno ang dukho nangkha tamni hingkha khe naidi bini kaisa boya bini je bohog phulimano nong nukhana aboni pore bini yang todra sajangmani yakung sajangmani tei bini bisma sajangmani kwbangma bini sakao joto rugungbaikha aboni boi bo belai kheno kosto wngkha bono nugui ang le belai kheno khairokka kurui himani oroni kokya situtui phano naidi nogo haino khlai ma tongo tei kuno khlaina lama kurui rang kurui wngmani bagui hospital o tlangmaya haino situtui nogo khlai tono belai kheno serious condition jaga bo sak khaisima ano samani ang bari bansi lakha rok samani abo khanaui belai kheno dukho nango tei abo hai jora khe sarkar rok nukya kebo bono chubak phaia abo hai kuno kaisa lama bo kurui tei boni nukhung bo chukya saimia abo hai rok bagui je video naina rok please norok khairokui norok chubano bujongkhe norok chubadi para khai tono saimano address hingkhe gumsingbari khwai gumsingbari post office hingkhe west longsor andaro tongo hingkhe belai khairokma thungkhe chukya saimanto tui phano nogo khlai ma tongo rang kurui ni bagui chukya ni bagui asuk swnai ang asuk nai manliya bono thaigono dakti ma phaikha tamni bini sori nukhungkhe ang belai kheno khairoko dukho nango haibano kuno khaina lama kurui norok jotono chubano muchungkhe norok chubalai di asuk.